الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على خير خلقه وأشرف المرسلين محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. أما بعد. Гъоба ЧӀикӀаб нилъ минал жанир рахъараб къо букӀана гъоб. Гьанже мавлид гьабулаго, къуддиса сирругьу СагӀид-афандияс абураб рагӀи бу, нижеда рекӀеде щвараб. Гьаб дуниял эхетун бугила тӀоцебесеб гӀалимзабазул гӀелмуялдаги. Гьел гӀалимзабийин абураб заманаялъ нилъ балагьизе ккола, гъол гӀалимзаби жал ругищ жодор гӀакъида агьлу-сунналъул тӀубарал, шаригӀаталъул рахъ имамзабазул мазгьабал ккурал, ва гьединанго ихӀсанияб тасаввуф, нафс квегъиялъул рахъалдехун жал гьетӀарал. Неца гъоб щиб абулеб, Ибну ХӀажарица Фатавил ХӀадисияталда хъвалелдасан ккола: «من أنكر على الصوفية», щив чи вугониги суфиятазе, тасаввуфалъул агьлуялде инкар ккун, Аллагьас гьесул гӀелмуялда баракат лъуларин абун. Дагъистаналда тарихалъ гӀеме-гӀемерал гӀалимзаби рахъарал ва гьел руго баракат Дагъистаналъул халкъалъе таралги, баракат течӀелги, гӀаксалда фитнаго руго. Ва гьеб хъвадулеб бу ХӀасан устарас, къуддиса сирругьу, мактубаталъул ахиралда, Дагъистаналъул цо бергьарав гӀалимчиясул хӀакъалъулъ, гъуркьараб векалъул авалалда Дагъистаналда фитна абурав, «أقل الله أمثاله في المجتمع», Аллагьас гьесда релълъарал обществоялда дагь гьарегийин абун. Гьелъ нилъеда лъазе ккола дуниял Аллагьасукьа хӀинкъарал гӀалимзабазда барабги жиб букӀи, ихлас жодор бугеб, жодолъ гьагъаб лъабабго фаза, Аллагьас жодолъ гьабурал иманиял, исламиял, ихӀсаниял фазаби. Гъол камунани гьабулеб исламалъул хӀалтӀиги лъугьула гьаракь бугеб, амма цебе и гьечӀеб. КӀиабилебги бечедал гӀадамазул сахаватлъиялдаги. Гьаб заман гьечӀо поодиночке чи хӀалтӀулеб заман. Мисалалъе босани, неца хӀалтӀи гьабулеб бугунани, монтажищ дица гьабилеб, камерайищ дица лъелеб, микрофонищ дица рекъезабилеб, редактированиещ дица гьабилеб, щиб цо чияс гьабилеб. Гьаб заман буго нилъ бокьаниги бокьичӀониги рекъон хӀалтӀизе кколеб заман. Гьелъ гъолъие рес гьечӀо финансалги рукӀичӀого. Мисалалъе босани, гьаб нилъеда цебе бугеб аппарат 150, 200, 300 тысяч бугеб жо. Цинги гъоди-гъодинал аппараталги гьечӀунани, цоги-цогидаб техникаги гьечӀунани, нилъеца гъоб жо къватӀибехун кин кьелеб, кьезе рес букӀулар. Гьелъ гъол бечедал чагӀазул сахаватлъиялдаги бараб бугин абун, ва гьединанго мискинзабазул дугӀаялдаги, хӀакъикъаталда гьаниб гӀалимзабаздаги, бечедал чагӀаздасаги цӀикӀкӀараб роль мискинзабазул дугӀаялъ кьолин абула неца. Щайин абунани, цӀад гьарулеб заманиялъ нилъеда абула лъимал къватӀир рахъизарин гӀалахалде, херал чи, жиги-жуги ретӀел, гъоркьияб рахъ тӀадехун гьабун, Аллагьасда цере гӀодизе, хӀелизе, хӀайванал рахъизарин Аллагь гурхӀизе вукӀиз. Чанги мискинчиясул дугӀа буго тӀубараб русу хвасар гьабураб, тӀубараб Дагъистан хвасар гьабураб, тӀубараб умматалде тӀаде бачӀулеб балагь нахъчӀвараб. Гьединаб чанги ву. Гьелъ жив-жив чияс жинди-жиндир ролалда хӀалтӀи гьабунани, рес букӀуларо цо иш лъугьинчӀого. ЧӀужугӀаданги жакъасеб къуя цӀа тӀаде кӀвар кьезе кколей гӀадан йиго, чӀужугӀаданха. Нижер кидаго бицулеб жо гьеб букӀана. Жакъасеб къуялъ нилъеца руччабазда тӀад гьабсагӀат данный момент улеб дагӀваталъул хӀалтӀи, хасго Хасавюрталде 120-30 процентин абизе бегьила. Бихьиназе рузман къуялъ вагӀза щула, мажлис гьабахъе ун щула, дуба гьаниса щула, чӀужугӀаданалъе гъов щуларелъидал, гьел чӀужугӀадан лъай бугей йигунани, рукъ берцинго нухда бачула. Суфьяну Савриясул эбелалъ гъосда абула, эменги хун хутӀараб махалъ, мунила, дир вац, цӀализе айила, жинца кунги кьурун, магӀишатги гьабун, дуе нафакъа чӀезабилин абун. Имам Маликида эбелалъ абула, радияллагьу гӀангьум ажмагӀин, чалмаги къан, халгӀатги ретӀун, мажгиталдеги ун, гӀалимчи вахъун гурони нахъ вуссугейин абун, нахъ вуссугейин абун. Гьелъго руччабазе битӀараб бичӀчӀи кьезе ккола, жакъасеб къуялъ первый очередь щиб къварагӀун бугеб Дагъистаналъул халкъалъ. Дагъистаналъул халкъалъе гьаб нилъ ругеб кризисалдаса рахъизе кканани, 70 соналъ коммунистаз лъураб нилъеда жаниб мафгьум абула гъалда, мафагьим абун понятияби мекъиял, хадубехун цинги рыночный экономикаялъги лъурал понятиябаздасан нилъеца гьаб халкъалъул мазгаби рацӀцӀад гьаричӀебгӀан заманиялъ, гьел понятиябаз нилъеда тӀаде гӀемераб къварагӀел гьечӀеб аллергия базабизе буго. Аллергия базабизе буго. Гьеб бачӀого букӀине ккани, диналъулъ бичӀчӀи букӀизе ккола, цохӀо дин лъазабурабги гӀоларо. ГӀемер руго цӀаларал чи, амма диналъул бичӀчӀи гьечӀел. Нужеца хал гьабе, диналъул бичӀчӀиялдасанищ букӀараб, Аллагьу акбарин абун, хъатиниб кквезе кьвагьулеб жо гьечӀеб халкъ гӀарадабазда дандехӀ? Чанги нилъеда рихьана цӀаларал чагӀаз гьединаб фитнаялде ахӀаралъ. Сириялъул халкъ жужахӀалде тӀамурал чи щал ругел, гӀемерисел цӀаларал чи. Гьезда гьоркьор рукӀана чанго анцӀ-анцӀ, къо-къо томал хъваралги, цӀарал абичӀониги. Цинги ха, гьелъ мафгьум, битӀараб бичӀчӀи диналъул, гьеб буго жакъасеб къуялъ къварагӀараб жо. ЧӀужугӀадамалъе битӀараб цинги динияб бичӀчӀи, чӀужугӀадан кин йикӀизе кколей, бихьинчиясе битӀараб бичӀчӀи, бихьинчи кин хьвадизе кколев, гьелъ бищун кӀудияб жакъа къуялъ хӀалтӀи буго, нилъ гьел мафгьумаздасан, гьел мекъиял бичӀчӀияздасан нилъеца нилъер халкъ эркен гьабичӀебгӀан заманаялъ, нилъ нилъер мурадалде щвей цӀакъ захӀматаб жо буго. Гьабулеб исламалъул хӀалтӀиялъулъги ихлас букӀизе ккола. ГьабсагӀат гьанив МухӀаммадги вуго. Хасавюрталда буго 60 гӀадинасеб машгит. Чанги машгит буго гьаниб жамагӀат гӀудизабулеб бугеб дибирас, гӀудизабулеб бугебха, чӀалгӀизабун, чӀамучӀ гьабун, нусго батӀа-батӀи гӀакъуба кьун, цинги ха, цо жо гӀелин абураб маха цӀацӀан, нусго батӀияб жо, гьелъ ихласалда бараб жо гӀемераб букӀула, ихлас гьечӀунани, диналъулъ букӀа, дуневияб ишалъулъ букӀа, чи къватӀив чӀвачӀого вукӀулар. Гьелъ Аллагьасе нилъер динияб сурат къварагӀун гьечӀо. Аллагьасе къварагӀун буго нилъер хӀакъикъат суратул ХӀежалда бугеблъидал, Аллагьасе нужеца хъураб къурбаналъул гьанги биги щуларин абун, Аллагьасе щулила нужер такъва, Аллагьасукьа хӀинкъи. Ибну ГӀатӀаиллагьил Искандариясул хӀикаму, цинги, «Ал-аъмалу суварун къаиматун», гӀадамаз гьарулел гӀамалал гьел ругила статуяби гӀадинасел жал, «ва арвахӀ», ва гьелъул рухӀ, «вужуду сиррил ихласи фигьа», гьелъулъ ихлас букӀи бугила, ракӀбацӀцӀалъи букӀи бугила, цебе гьукъараб заман бугониги гьеб букӀана. Нижехъа мавлид ахӀулев ГӀали-хӀажияс нижеда цебе цо нуха бицана, Аллагьас мунагьал чураги, жиндир даража тӀадегӀан гьабеги, цебейила, дир вас, цо латӀифаялъ цеве вугев муридасда цеве вахъун, цогиха муридас как балароанин абун. Цо латӀифаялъха жиндаса цо къуялъ цеве устарасухъе арав вукӀун, цо къуялъ хӀакъикъаталде щварав вукӀун, цо къуялъ цинги диналде цеве ккарав вукӀун, гьеце цогидаб. Гьелъ адаб къварагӀун буго жакъасеб къуялъха, ихлас къварагӀун буго жакъасеб къуялъ, нилъ нилъер мурадалде щвезе бокьанани. Нужеца халабе, академия наукалда жаниб буго кагъат. Доб мехалъ Николаясул премьер-министр Чернышевскияс хъвараб Николаясухъе, гьаб Дагъистаналда бугеб иш бугила рухӀияб къуват, рагъун нилъ гьаздасаги бергьуларила, жинда кколила бищун лъикӀаб вариант бугин гьазда данде рагъ гьабизе, Узбекистаналдасан, гӀараб улкабаздасан чи ахӀи, гьаз гьабулеб жо устарзаби абулел мекъи бугин абун, гьаздехун къацанде дагӀбаде гьабиз. Гьелъ нилъеда лъазе ккола, гьаб динияб иш тарихалъ кидаго цебе ана духовный рахъалъха. Нужеца халабе, МухӀаммад ФатихӀ абун чи вукӀарав вуго, Къастантинополь бусарав чи. Гьеб Къастантинополь я МугӀавиятил заманиялъ бусизе кӀвечӀо, разияллагьу гӀангьум ажмагӀин, я ГӀумар бну ГӀабдул-ГӀазизил заманиялъ гьеб бусизе кӀвечӀо, хадубехун гьеб бусана МухӀаммад ФатихӀил заманиялъ. МухӀаммад СагӀид Рамазан БутӀияс, рахӀимагьуллагь, дарсида абуна, лъабго моцӀуда жаниб дос доб Къастантинополалъул крепосталда данбитӀун бараб крепостила букьарав инженерас доб абуларила лъабго моцӀуда жаниб байинан, анлъго моцӀаласада, лъабго моцӀуда жаниб банила дос добха. Цинги гьужумалъ улеб сурдуялъ къасе сурдуйнагӀан Аллагьасда цеве суждаялдаги чӀун гӀуданила дав, БетӀалла, дуца дур насру, кумек жиндие кьейин абун. Гьеб бу жакъа нилъее къварагӀаралдасан. Гьанже гьаб бакӀги бан бугелъидал, букьараб исламалъул хӀалтӀиялъе исламалдалъун гьабизе ккола политиках. Амма исламалъе политика гьабизе лъугьун дида жеги цониги цӀаларав чи вихьичӀо, мажгиталъул имамлъи абун къиммат бахарав. Цониги мадрасаялъул тӀадуго директорги дида вихьичӀо, живго къватӀив чӀван гурого, исламалъе политикаги хӀан гьеб исламалъ къиммат бахарав. Къиммат бахарав. Кидаха букӀулеб исламалъе политика, кида букӀулареб? Мисалалъе бусани, дие Аллагьас кьун цо фанну, предмет лъаялъех. Жакъа дихъе цо калас кьураб махалъ, дие цо гӀемер гъварилъ гьечӀеб, дун улев Мурадихъех. Мурайид авул Мурад, мун гьалъе лебалав вуго гьаб фикъиялъе, гьаб цояб дихъде, гьаб фикъи духъде абизе рекъараб гьечӀищха? Бугелъидалха, гьаб мун гьалъе агьлу вуго, дун гьалъе агьлу вуго, ма духъе гьаб те, дихъе гьаб те, рекъараб гьечӀищ гьедин абизе? Стройкалда кӀиго чи хӀалтӀулев вуго, исламалъул стройка теха мисал. Неца абулев ле, дие цо цинги столярный хӀалтӀи цӀикӀкӀун лъалеб буго, гьаб столярный дица абила, дуе гьаб каменный хӀалтӀи дуда цӀикӀкӀун лъала, гьаб дуца гьабе аби лъикӀ гьечӀищ, валла, дие харж цӀикӀкӀун гьаниса щулеб буго, яги цӀар гьаниса щулеб буго абун тӀад рагъил рукӀиялдасайих. Гьеб бу дир насихӀат, ще, нилъ тӀегь гӀадин ругунани, най камун букӀулар. Валлагьи, букӀулару най камунха. Магаданаласанги бачӀунги най бачӀичӀо чӀуларо, хӀакъикъиял устарзаби рукӀичӀелани, дуниял рагӀалдасаги гъозухъе чи рачӀинанищ? ГьуцӀцӀу бугеб бакӀалде наял рачӀичӀого рукӀуларо, амма гьуцӀцӀу гьечӀунани тӀутӀазул цӀун букӀула хадуб. Гьелъ нилъеца нилъго гьаризе ккула кӀванагӀан гьуцӀцӀулъун, нилъедасан нилъееги пайда бугеб, Аллагьасда цеве хӀисаб-суалалъеги бигьалъи бугеб, цогидазеги цинги-ха нилъедасан пайда щулеб куцалъ. Мисалалъе бусани, гъо бечедал чагӀаз цо жо гьабураб махалъ, гъобги нилъеда ккезе бегьуларо гъози гъоб гӀарац, один, два, три абун зодос гӀодоб рехгун бачӀарабинан, гъоб бачӀуларо гъох. Гъозулги гӀемераб гъоб гъолдат хӀалтӀун, дова бухгалтер ккун, гъува гьаб гьабун, дова доб гьабун, гӀемер жо букӀула гъоздаги гъин бихьараб. Гъозиеги букӀиларищ жодоца цо жо гьабураб маха гъубасан жо лъугьинех. Гьав Юсуп-хӀажиясул шофер вукӀана, гӀемерасе хъулухъалъе чӀарав Дабиин абун, мунагьал чураги жиндир. Гъос жинцаго бицан дие Дабица. Живила Юсуп-хӀажияс витӀанила цо мадрасаяле кама цӀураб ханжуги бусун. ТӀасияб суналъ арамаха жинца гьадаб кама цӀун чӀехьараб ханжу бакъала цӀадукь бугоанила гьадаб жинца чӀехьухъе тун. Жинца гъов вукӀарав завхозасда абун, я вацин, гьаб жо дуда кколеб, щибго гъин бихьичӀо щулеб жо ищинаб. Гьелъ нилъеца гъов бечедал чагӀаз цо жо гьабулеб бугин абун, къиммат гьечӀого гъоб жо цинги гьаб кьабун бачизе бегьуларо, букьараб жоялъул къимат букӀизе кколаха. ТӀехьалъул къимат букӀизе ккола. Жакъа мутагӀилзабазул тӀутӀухъ хъун вукӀула тӀухьдулха, скотчал руго, букьараб тӀад кколеб материал буго, гьебщинаб жо бугеб махалъ тӀехь тӀутӀухъ хъун толев чи кин вукӀулев? Кин вукӀулев? Бегьуларелъидал, тӀухьдузулги адаб букӀизе ккола, гӀодоран вукӀула тӀухьдул. Ал-Имаму ШагӀранияс хъодулеб буго, бисмиллагь абун, Аллагьасул цӀар, аварагасул цӀар бугеб лист ракьалде буртулаго, малаикзаби рутулел хехго гъуба жаниб бугебщинаб баракат нахъе бусизе. Баракат нахъе бусизеха. Цинги гъуба чӀубугесе кагъат хутӀулинан, тӀехьалъул адаб букӀизе ккола, учителясул адаб букӀизе ккола. Абу ХӀаниф имамас, разияллагьу гӀангьуяс, хъвалелдасан ккола, жинцайилаха, жиндирха учитель ХӀаммадил авалалде бух бехе битӀун кьижичӀила жив гъосул адаб гьабунин амха. Учительзабазул адаб букӀизе ккола. Учителясда данде цинги ха гьве гӀадин къацандулев чи студентищ вукӀулевха? Студентищ вукӀулев? Цебе тагӀзир кьабулаан, нижедаха, живго ккарама тӀапи гьала бусухъ, тагӀзир кьабулаан. Ва жакъа гӀин кьуризе бегьулев гьечӀо мутагӀалимасул, хехго телефоналъги бахъун судалъ ахӀулев вугев чиха. Ва гъодинав вас сасе гӀелму киса щвелев? Кидавцин щулар. Неца кидаго васасда абула, МухӀаммад ГӀариф, бокьухъе дуца учительго мацӀ бате, дун вуго учителясул болельщик. Дун дур гьечӀо. Бокьараб дуда я гӀайиб букӀа, я букӀуге, дица учителяс рахъ ккола. Дуца кин батунги мацӀ бате гъовгун. Гурищха? Кин батунги мацӀ бате гъовгун. Элъ нужерги гъодинан букӀизе кколаха. Улбузулги букӀизе ккола. Гъол лъимал мимидараб маха, легь, дудагӀангуни гъин бихьичӀого гьечӀо. Легь, дудагӀангуни захӀмалъи бихьичӀого гьечӀо, гъол цо-цо кӀикӀи ругин, гъол лъимал зуду рахизаризе кколаро гъолха. Гъол цо-цо кӀикӀиги гьарун зуду рахизариялъ ругаб кинабго проблема ккун бугеб гӀурцӀиялъ. Цинги хересал Аллагьас кьеялъ. Цинги гьаниса 150 метр гьечӀо дун 86-ялъусан цӀалулев вукӀараб бакӀ тӀаде милиция кӀанцӀун лъутизе ккарав ТӀасияб улицалъ вуго ГӀабдугъани рукъуве. ГӀабдугъани рукъуве тӀад хьиталги гьечӀого, 86-ялъусан вукӀанда уже къалас бусун нилъер машгитал кьун вуго, доб ниж лъутараб бакӀалас гьанибе щвезегӀан гьабила гьидаят абун бакӀги бана, дуба машгитги буго. ТӀукӀалъ нилъер щибха кьелев Аллагьас? Нилъго гьечӀого рух. Нилъго гьечӀого ругох. Нилъеда базаралде рачӀайин ахӀизе кколаро, кинавго чи базаралде щула. Вай, мадрасаялде рачӀайин ахӀизе ищ кколев? Жалго рачӀизе ккеларищ? Хасго сордо кӀудияб маха щиб рукъу гьабулеб жо букӀулевха? ТӀалаб гьабизе ккеларищ, цӀехолдизе ккеларищ? ГӀелму учузго щоларух, гӀелмуялъе бищунго вищи гьардухъанлъи хӀалтӀизабизе ккола. Гьардухъанлъиха. Цинги чан букӀулеб масъала гьаризе ккараб 10 чиясда гуреб, 100 чиясда аскӀов ине ккараб. Гьелъ гъоб суал, лъикӀаб суал букӀана гъо чӀухӀарав чияс гӀелму щоларила, нечарав чиясеги гӀелму щоларин абун. ГӀайшатица абулеб буго, разияллагьу гӀангьа, жиндие бищун бокьулеб жойила ансаразул руччабазул гъол аварагасда суал цӀехезе нечолароанила, саллаллагьу гӀалайгьи ва салламасда. Ще, цинги ха, нече цоги бакӀалдах. Диналда жаниб нечезе кколаро, цӀехезе ккола. Цинги ха, Аллагьас нужее тавфикъ кьеги, ха, яцал, цинги нужее маян бусун бан кьун буха, гьан тӀукӀа щибха букӀине. ГьадагӀан гуни рукъ бугечӀо, Буйнакскалда тӀоцебе цӀалулеб маха мунагьал Сидикъ ГӀали-хӀажиясул дура 20 чи вукӀана гьеб рукъу жанив ридала, кӀалиса кӀалибе хӀухьел бусулеб гьечӀебищилан кколалъул бащдабцин букӀун батилеб. Гьеб бакӀалда цӀалуланх, я тӀехь букӀулароан, я условия букӀулароан, дун цо мадрасаялде щвана, азуле четырёхразовое питание бугин абулан. Жакъаги дир рукъу гьечӀо четырёхразовое питание. ТӀуга щиб къваригӀараб? ГьабсагӀатги дир жакъаги мутагӀилзабазе бугеб условия гьечӀо. Аллагьасда цеве жаваб кьезе ккеларищ? Кколелъидалха. Аллагьасда цеве жаваб кьезе ккола, гъоб квараб вакъфаялъул кьезе ккола, гъоб исламалъул, гъоб алаталъулги кьезе ккола, гъол бакӀал ниж Дамаскалда цӀалулеб маха ФатхӀул Исламалда институталда гъол бакӀал гьадин хьвагӀезарулаго, доваго учительзабаз абулан гьеб вакъфу бугила, хӀарамаб бугила гьедин абизе, гьеб бекизе хӀарамаб бугин абун. Гьаб кинабго жо гьаниб жаниб жиндир куцалъ хӀалтӀизабичӀони гъоб нилъее хӀалаллъуларо. ХӀалаллъилищха? ХӀалаллъуларелъидалха. Цинги Аллагьас нужее тавфикъ кьеги, хаду-хадуги Юсуп-хӀажияс нужее жо гьабулеллъун нилъ рукӀизеха. Нилъее киназулгоха. Гъосулги гъира бахъизе хутӀарабги гьабизе. Халалъун бугони цо ахирала цо къисаги бицун тела, цо нижер исул гьудул вукӀана лъикӀав, гӀулухъана махаги хаду, тӀарикъаталде лъугьара махаги, хобги кӀиясулго аскӀов буго Нурудин АхӀмадин абун. Кутакаласан лъикӀав чиха. Гьанже досда абун буго васас махсар абун, а вас асул жоялде ккарав чи гури вуго, эменин дур цо васияталъул кагъат бихьизабен, кагӀай нахъе тун бугебин абун. Ас абун буго, МухӀаммадин абун буго, жинца жиндир жо дубе битӀун бугин, жив хун хадувил абун буго асха асдаха, духъе рачӀунел гъол гӀадамал букьани, кваназарен букьани гьаругин, гурищха? Малана суденсе пицӀ гьаниб цебе чӀван бугила, гьаниб цебе лъикӀин абин абун. ЦӀодорав чияс цебехун гьабула гьанивха. Нилъ хун хаду я гьабила лъималаз, я гьабиларо лъималазха. Но дов цебехун гьабизе ккани щибха къварагӀули? Дов цебехун гьабизе кканани, дов цебе бугеб рукъ цӀикӀкӀун бихьулев вукӀизе ккола дов гьаб рукъалдасаха, долъие иман къварагӀулха. Долъие иман къварагӀул. Аллагьас кьеги гьеб иман. Неца сунцеракъа дарсидаги абуна, нилъее къварагӀун руго школаби, Сириялда рукӀана гьел, общий школабиги, частный школаби, берцина куца тарбия кьулеб, гьединанго яслияби, берцина куца тарбия кьулел, гьедин нилъеца гьаб халкъалда тӀаде кӀвар кьечӀунани, кӀвар кьечӀунани, нилъ хадур нилъеда цоги бакӀалда ратула. Цоги бакӀалда ратула. Гьелъ гӀалимзабаздаги бараб бу, цинги бечедал чагӀаздаги бараб бу, мискинзабазул дугӀаялдаги бараб бу, Аллагьас гьеб лъабабго камун нилъ хутӀугеги. ВалхӀамдулиллагьи раббил гӀаламин.